Byw mewn castell, rhif 3, gyda gwalia, heb medrod. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L Dolan. Cyfieithwyd gan Claire Healy. Do, re, mi! Doedd medrod cath y castell ddim ar ei fat. Roedd medrod y gath ganol oesoel ar goll. Roedd y merched a roddodd gofleidiau iddo yn drist. Roedd y marchogion a roddodd bysgod iddo yn drist. Ond nid oedd pawb yn drist. Gwalu ar llygoden. Gwych, gwych! Dwi mor hapus, dwi eisiau canu! Peidiwch gadael a gath nôl mewn, cofiwch be wneith o. Nid y llygod yw'r broblem 'ma, dyna fo. Mae Medrod yn gyflymach na Siani Nyddu. Mae ffwr Medrod yn feddal fel pydredd bwyd. Mae Medrod yn ddiog fel fflamau tân. Mae'n bryd i ni do re mi, do re mi fa sol la ti. Do re mi, dydy o ddim yn gallu dal fi. Mae'n bryd codi'r bont godi. A parti! Di'r gath ddim yn nofio. Gadael o syrthio fewn. Paid gadael o nôl mewn. Do re mi. Dwi ti ddim yn clywed fi. Do re mi.